Kantos mangkin, kaluihan jagat Bali kantun kasub ring dura negara. Yadiastun naenin karepin antuk bencana, nanging pariwisata Bali prasida katangiang malih. Yadiastun asapunika, pariwisata Bali majanten patut kabecikang malih. Pinaka Best Destination of the World ring Traveler Choice versi TripAdvisor, ngawinang kawéntenan Bali sayan kasub ring jagaté. Napi malih Bali taler pinaka tuan rumah parikrama internasional. Bali taler ageng pausananipun majeng panegara, mawinan wénten pikamkam saking pamréntah ngwangun Bali ring makudang-kudang wewidangan. Yadiastun mangkin Bali sampun akéh karauhin wisatawan, manut pangurati sosial Catra Yasa, akéh parindikan sané kantun patut kabecikang. Sakadi pawangunan infrastruktur ring samian wewidangan. Pawangunan pariwisata ring Bali Utara, Selatan, Barat, wiadin Timur mangda imbang kawéntenané. Ini barangkali ke depan bahwa pariwisata itu sebenarnya indirect dia, indirect indikator. Tapi yang langsung itu bagaimana kita tidak terpengaruh oleh itu. Masyarakat Bali itu tetap, kalaulah kita itu karena tujuan pariwisata, karena tujuan investor, kemudian kita menjual tanah kita semua, akhirnya jadi apa ke depan? Kita juga mempunyai parahyangan, kita mempunyai kahyangan, kita mempunyai pura, kita mempunyai banyak, bahkan kalau Pak Gubernur sering mengatakan bahwa itu Bali is paradise, Bali is golden, dan lain sebagainya. Kelebihan-kelebihannya diungkapkan. Untuk apa? Kelebihan-kelebihan itu kita apresiasi, kita hargai bahwa Bali itu memiliki keunikan tersendiri di dunia. Tidak ada pulau selain dari Bali ini di dunia ini. Tetapi kelemahan-kelemahan kita, kekurangan-kekurangan itu perlu juga dilakukan secara terus-menerus perbaikan-perbaikan. Bagaimana cara memperbaiki? Make people before make product. Mapaiketan ring akéhnyané pangrauh wisatawan ka Bali, para investor majanten kadaut manahipun nglaksanayang investasi ring Bali. Parindikan punika taler prasida nangiang makudang-kudang selah usaha wiadin bisnis, saha pesaing sané wénten taler jagi sayan ageng. Panincap pangrauh wisatawan tiosan mawasana becik majeng ekonomi Indonesia, taler dados pakibeh majeng angga pariwisata, mawinan prasida ngimbangang pangrauh wisatawan sareng sarana penyokongipun. Darta, Bali TV.